Ya salam, ya salam, Nabi khairil anam wal ali wa sahbil kiram ma'an mushtaqun li ya ala baitil Mustafa ubaidukum yarjul wafa ya sadati hadzal jafa awratha qalbil mudnaka yusalli wa sallim. Salam ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa sahbil kiram. Anna mushtaqun li billahi riqqu warhamu hali fa inni mughramu ta'attafu takarramu binadhratin ya ahlal hayy salli. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Salam ya salam ala nabi khairil anam wal ali sahbil kiram ma'an mushtaqun liman ya waiha qalbi mastatab mimma janat yadu syabab ya khajlati yaumal hisab min naqidi yu'si ala salli wa sallim ya salam ya salam. Salli wa sallim alaihi ya khairil anam wal ali wa sahbil kiram. Mahanna mushtaqun li salli wa sallim ya salam ya salam ala nabi mahi zalam wal ali wa sahbil kiram. Mahanna mushtaqun liman yusalli wa sallim ya salam salam ala nabi khairil wal ali wa sahbil kiram. Mahanna mushtaqun liman. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah, puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali lagi kita pada sore hari ini bermajlis serta bersilaturahim dengan satu niat, yaitu semata-mata menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam selalu tercurah ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, serta para sahabat dan kerabat serta zuriat tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Sayyidina Anas ibni Malik radhiyallahu an ini adalah sahabatnya Nabi nang keluar masuk membantu di rumahnya Nabi. Ngaran sidin Sayyidina Anas ibni Malik. Beliau meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang langsung sidin menerima, mendengar daripada mulut yang mulia baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa ujar Nabi? Barang siapa yang ingin melihat, yang ingin mengetahui akan kepada orang-orang yang telah diselamatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada siksa api neraka, maka ujar Nabi, hendaklah ia memandang, maitihi kepada para penuntut-penuntut ilmu agama nang manfaat. Ya kah? Alhamdulillah. Tapi syaratnya kita menuntut dengan ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan karena terpaksa, kada, tapi dasar lillahi ta'ala. Dan tidak ada seorang pun daripada umatku, ujar Nabi, nang ia dari satu guru kepada guru yang lain, dari rumah guru yang lain kepada rumah guru yang lain, dia berpindah-pindah, artinya ia menuntut ilmu agama, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menulis akan satu langkah yang ia langkahakan kakinya menuju tempat rumah seorang guru tadi, melainkan Allah mencatat baginya satu langkah tadi dibalas, yaitu sama dengan beribadat 1 tahun lamanya. Mun ngintu guru aja, kada usah lagi sumbahyang, puasa kada usah lagi. Nah, itu salah, Pakacil ai. Kada kaitu pang maksudnya. Ya kah? Ini kelebihan duduk di majelis ilmu. Satu langkah yang pian jajakakan batis pian tadi menuju tempat majelis taklim di manakah, maka selangkah itu dicatat sama 1 tahun beribadat. Bayangkan pian mulai Teluk Dalam bajalan misalnya ke sini. Ya kah? Aku kada gampangan. Satu putaran ban pian, ya kah? Pian datang sini orang burikan sudah. Satu putaran ban kendaraan pian tadi dicatat 1 tahun baibadat. Tapi syaratnya ikhlas karena Allah Ta'ala. Nah, mintu tu lah. Kada nang deh handak ke pengajian hari ini, handak batamuan nang kakawanan, nah lain tu. Ya kah? Jadi harus bujurakan niat, ya kah? Semata-mata karena Allah Ta'ala nang menyuruh. Dan jar guru kita semalam nang waktu acara, ya karena bapadah jar sidin dahulu lawan nang laki pian ni nang beisi laki, ya kah? Bapadah. Mbah, kamana kena, jangan sampai telah terjadi ada seorang istri, seorang suami kehilangan istrinya. Oh, kenapa katanya? Oh, itu dia mengaji wadah Guru Junai. Wah, lalu dia marah sama saya nanti. Ya kah? Itu jua kan bahasa Indonesianya. Sama pada kada bisa lah. Hadangi saya di Pelingkongan ya. Kada bisa, handak ke Jakarta jua bahasa Indonesia ya kah? Coba. Dan satu langkah yang kita langkahkan ke tempat-tempat majlis ilmu, Allah akan membangunkan satu kota di dalam surga. Jadi bukan rumah lagi, tapi adalah satu mahligai kota di dalam surga, dan bumi nang kita pijak, ya kah, inya selalu mendoakan, memintakan ampun kepada para penuntut ilmu. Nah, tapi syarat nang semuanya itu nang ulun sebutkan itu tadi, melainkan apabila menuntutnya ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baitu jua nang maajarnya. Ya kalo lah. Apabila maajarnya kada karena lillah, kada dapat fadilat jua. Nang dapat napa? Doa nang apa ngarannya, iwak di dalam banyu mandoakan orang nang muallimin nasa khaira, gurunya dapat jua keampunan, tapi lamun ikhlas. Iya kah? Lamun kada ikhlas pang, nya kada ikhlas tu mintu anu, bianya ada urangnya hanyar mambabacaan, mun kadada parai ai. Ada kah kadada kah, tetap ya kah, badua batiga kah, tetap ya kah kita bamik ya kah. Nya anu pang ya kah lah. Ya ngalih manusia ni macam-macam. Jadi kanapa kita di sini memang artinya ada nang mambari makani. Jadi alhamdulillah ya kah. Jadi ujar ni lah, karena kabar burung macam-macam ya kah, pamandiran ya kah. Nyata ai banyak urangnya ja bamakanan ya kah. Padahal kita pamulaan saurang kada bamakanan ya kah lah. Kita makan wadai banar ai. Ada nang manyurungi banar ai, maulah ulun manulak. Ya kah? Rezeki ditulak, rezeki pian barataan jua. Ya kah? Ulun kada maharap, jar guru, jangan maharap urang banyak. Ya kah? Urang datang kada, kada, alhamdulillah. Yang nang penting laksanakan. Habis ai ini perintah komandan, ya kah? Nah ini, jadi kesemuaan fadilat menuntut ilmu itu semuaan menghajatkan kepada keikhlasan kita menuntutnya. Baru dapat fadilat menuntut ilmu. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian ujar sidin, hendaklah engkau bagi waktumu dari selepas sembahyang subuh tadi sampai waktu terbit matahari, berapa membahaginya kepada empat bagian wiritan. Nah, jadi wis mangan ya kah, jangan turu. Itu ja nang tahu ya kah, sabuting. Ini sumbahyang subuh, imbah sumbahyang subuh tidur lagi. Jangan diamalkan ibu-ibu ya. Jadi sholat dulu, setelah sholat tuntung selesai kah, kemudian harus ada punya wiritan. Apa wiritan itu, guru? Wiritan itu yang kita baca tiap-tiap hari. Oh, ada guru yang sampian bagikan kemarin, apa? Itu salawat al-busyra. Nah, itu amalkan. Pokoknya orang yang mengamalkan salawat busyra itu hatinya selalu gembira, walau uangnya banyak. Dia tidak sedih lagi karena uangnya banyak. Ya. Kayak itu kah bahasa Indonesianya? Kerasukan apa kan kada tahu jua. Lain tuh ya kah bahas ini. Nah, salawat busyra itu luar biasa tadi. Jadi siapa yang belum dapat ini fotokopian salawat busyra bisa mengambil di sini ya kah lah. Bisa diamalkan, sudah ada ijazahnya. Nah, kita bagi waktu kita imbah tuntung sumbahyang subuh nih. Napa nang dibaca? Baca Yasin. Ya kalo lah. Kemudian Idza Waqa'atil Waqi'ah atau Tabarak nang dibaca nih. Ya kah? Ada lagi misalnya guru menyuruh membaca Thariqat Samaniyah. Jangan imbah guring subuh langsung tidur. Nah, itu nanti mewarisi fakir. Kenapa? Karena orang yang tidur pagi itu teman-temannya sudah, guguduh itu apa ngaran bahasa Indonesia? Sama kada tahu ya kah? Kawan-kawannya sudah makan untuk, ya kah? Untuk tuh bahasa Indonesia apa? Sama kada tahu jua. Untuk, ya kah? Nah, nasi kuning sudah, ketupat betungkih sudah, sampian masih tidur. Ya, jar urang apa, orang kampung itu rezeki dimakan apa? Nah, dimakan burung, dipatuk ayam, ya kada lah. Tadahulu urang sudah. Jadi jangan mah, lamunnya artinya sudah sumbahyang tadi, bawirid sudah, lalu mata asana aja nang barabah satumat, ya kah? Tapi imbah sumbahyang subuh tuh jangan langsung tidur, ya kah? Harus ada wiritan. Wiritan tuh jar kita nang kita rutin kita baca tiap subuh. Apakah nang dibaca, ya kah? Nah, tasbih kah, subhanallah kah, sholawat kah, nah itu tadi zikir kah. Maka dibagi, ujar sidin, waktu kita itu ampat bahagian wiritan. Ya kah? Nah, saya ucapkan selamat, napa ngarannya, Hari Abah Sedunia. Mudahan Abah panjang umur, sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Nah, bahari ada hari ibu aja, ini ada pulang hari ayah. Karena tanpa ayah tidak ada ibu. Kan mintu, ya kah? Karena dia meminang seorang perempuan, lalu dia punya anak, anak dia disebut dengan ayah. Ya kah? Tanpa seorang istri pun tidak disebut dengan ayah. Tapai utuh jua dikiau. Lah. Lalu nang pertama nang kita baca, ya kah? Di dalam waktu subuh tadi nang kita bagi tadi. Tapi ini kan mahajatkan kita bangunnya, artinya apa ya, paling kada urang bangun tuh bangun sudah, ya paling minimalnya kaya itu nah, ya kah? Imbah bangun tidur, terus mandi, tidak lupa menggosok gigi, ya kah? Kemudian sholat, ya kah? Sholat sunat apa, sunat wudu, kemudian sunat subuh, ya kah? Sudah kalau diajari berbaring, ya kalu lah. Heeh, sudah bacaannya ini sudah, lalu bawirid pulang ya Hayyu ya Qayyum. Jangan tapaling pakacil nih, ya kah? Yang ya Hayyu ya Qayyum. Itu awalnya, ini kada la ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum, ya tapaling. Jadi mulai ya Hayyu ya Qayyum tu awalnya, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum. Jangan anu la ilaha illa antanya badahulu. Nah, tapaling tu lah. Pertama dahulu nang utama adalah apabila sudah terbit matahari mulai, ya kah, tuntung sumbahyang subuh, lalu memperbanyak doa. Nah, kita ini adalah hamba Allah nang berhajat kepada Allah. Arti bahajat itu artinya kita memerlukan Allah. Apabila orang kada berdoa, berarti orang tu kada perlu Allah Ta'ala lagi. Tanda kita fakir, kita maangkat tangan, maminta lawan Allah. Nah, minta. Ya kah? Jadi orang nang sombong di antaranya dia tidak mau lagi berdoa. Tidak lagi mau mengutarakan apa hajatnya. Karena Allah Ta'ala itu adalah tempat hajatnya kita. Dan Allah Ta'ala itu qiyamuhu binafsih. Berdiri dengan diri sendirinya, dengan zatnya, artinya tidak ada, artinya kaya Allah daripada segala makhluknya. Kita nang bahajat, lalu ada sumbahyang hajat, ada berdoa, ya kalau sampai kita berdoa waktu asyraqal, ya kalau lah, karena Nabi hadir. Apalagi jar kawan doa apa nang paling tinggi. Nah, bingung ai kawan ini apa doa nang paling tinggi. Ih, sakalinya doa yaitu di atas pesawat. Nah, ya kah? Ya, bujur lah. Atas pesawat itu kan doa nang paling tinggi. Ada lagi kira-kira di atas pada pesawat ada Gatot Kaca. Gatotkaca di atas pesawat. Nah, sidin Rabbana atina fid dunya hasanah tinggi lagi ya kan. Nah, lalu kita disuruh berdoa, meminta lawan Allah. Dan Allah Ta'ala itu katuju apabila kita ini meminta lawan sidin. Dan katuju apabila kita bamuyak-muyak meminta lawan sidin. Wah, ngini jar Allah Ta'ala hambaku ni ngintu tarus nang dipintanya, ya kah? Ya Allah, ulun handak baumrah, nah, ya kah? Wah, pokoknya ngintu tarus doa sidin, ya kah? Ngintu tarus, ya kah? Kabul ja akhirnya. Allah yuhibbul mulihina biddu'a. Allah cinta kepada orang nang berbolak-balik di dalam doanya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Misalnya manggawil, sarik bini kedua. Hasanah tarusnya, ya kah? Ulun pang disebut jua kah? Itu kisahnya. Tahu bujur kadanya ya kah lah? Itu kisahnya waktu tawaf nih nang laki nih, Rabbana atina fid dunya hasanah tarus. Padahal itu kan doa bukan ngaran. Nah, cocok banar jua bini anum nih, kada pintar aja. Cocok banar jar. Itu bukan ngaran tuh, hasanah tuh kebaikan. Kalau kada kawa diubah-ubah karena apa? Karena laki nang ini takut istri, paksa diubah. Rabbana atina, supaya apa jar kita? Supaya apa ngarannya, anu, stabil ya kah? Ngini bujur, ngini bujur ya kah, supaya akur ya kah? Pertama dulu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati maimunah. Nah, oro Maimunah ya kah, bini kedua. Bagaya lah ya kah. Itu bukan masalah ngintu ya kah, itu tetap ya kada kawa diubah, itu doa sapu jagat. Nah, kalau diubah itu ngarannya doa takut istri. Adab berdoa pulang ya kah, mun kawa baudu mahadap kiblat ya kah, sesuai tempatnya nih. Apalagi kalau di Makkah ya kalo lah, banyak tempat-tempat nang mustajabud da'wat ya kalo lah. Kita di sini pang, nah, jangan kada ingat hari Jumat. Apabila tuan khatib ya kah, anu, napa ngarannya tuh, anu, naik nang kedua, khutbah kedua, ujarnya khatib nih lah, "Was'alullaha min fadlihi yu'tikum." Nah, minta di situ tuh, "Was'alullaha min fadlihi yu'tikum." Kada tahu gue bacaan ngintu ja. Nah, anu aja dijaga aja gin. Jadi paratan orang anu khutbah tuh artinya mulai sidin naik atas mimbar situ berdoa. Di pasahapannya pian nih sampai tuntung orang khutbah. Nah, ada kena di situ antara diapit antara dua khutbah situ nang doa dikabulakan Allah. Ya kah, ada kita ngini ya kalo lah, hari Jumat tuh ada tahu bini napa nang digawi. Baharaguan lah abahnya ke masjid kah handak makan kena. Nah, coba-cobai dulu ya kah, mahadangan orang khutbah tuh barang duduk di pasahapan ya kalo lah. Karena di antara diapit dua khutbah itu di situ doa kabul. Nah, ya kan, di situ kabul. Kan berdoa kita mengangkat tangan, "Ya Allah, ini, ini." Nah, siapa tahu kabul ya kah? Apa ngarannya di situ? "Wallahu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un." Ya, nah, dia tuh yu'tikum tadi. Ya kan, di situ kita maandak doa kita tadi. Insya Allah di situ waktu nang mustajab. Ada lagi waktu mustajab, yaitu di mana tatkala hari hujan. Jangan hujan lah. Hari hujan. Jadi hujan nang lebat di situ kita berdoa kepada Allah, kabul doa kita. Ada waktu-waktu nang tertentu tadi. Ya kan? Dan lagi ujar guru, waktu kita senang hati, waktu kita gembira, waktu kita nang senang, nang nyaman hati itulah kita berdoa kepada Allah. Kalau guru malajari kita ya kalo lah, jar sidin pabila waktu nang nyaman, waktu kita senang hati, waktu busyra tadi, Di situ kita berdoa, Allahumma arini wajha nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqazatan wa manaman. Itu doanya. Ya kah, ya Allah, perlihatkanlah ulun akan wajah tampan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di waktu mimpi ataupun di waktu jaga. Itu doanya. Jadi waktu pian hati arai, ya lah, gembira, himung, doa. Nah, waktu tadi termasuk jua di waktu nang khatib tadi nah, di atas mimbar tadi. Amin tu lah. Ya kah, kabul doa tu, kabul. Dan lagi di antaranya doa kabul itu tempat-tempat orang wali. Ya kah? Makam-makam orang wali, di rumahnya orang. Nah, ini. Jadi berdoa, ya kah? Doa di kutika hati senang, ya kah? Hati gembira. Napa nang doa kita tadi? Allahumma arini wajha nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Doa meminta bemimpi melihat muha Nabi Muhammad. Nah, di waktu hati senang tadi lah. Lalu kita disuruh tadi berdoa di tempat-tempat mustajab, ya kah? Waktu kita duduk di majelis, di manakah, di manakah. Nah, di situ doanya mustajabud dakwah. Berdoa, ya kah? Anu, nang paling afdal doa tu nang datang daripada Nabi Muhammad, ya kah? Dan para ulama-ulama. Kalau pian handak baulah menyusun doa misalnya, ya kah lah, itihi ai dulu. Kalau pina tasalah hurufnya, ya kah lah. Nang tadi nang misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah, ya pian. Ada orang sin, adanya shin. Nah, ini kan salah sudah maknanya. Ya kah? Allahumma inni as'aluka, ya kita. Apa, as'aluka, apa ngarannya? Anu, duit banyakan. Nah, ya kah? Itu bahasa kita, bukan bahasa Arab. Duit banyakan. Artinya duit banyak. As'aluka duit banyakan. Ya kah? Baras hibakan. Nah, istilahnya baju banyakan. Itu lain doa ngarannya, itu sakandak. Ya kan, ya, wa kambing ana wa syafi'ana. Jadi susunannya harus pas, ya kada lah. Bahasanya pulang jangan sampai salah hurufnya tadi. Kita berdoa nih. Utama dahulu, utama bagi kita nang baisi anak, ya kada lah, jangan lupakan mendoakan anak, ya kah? Itu nang penting dulu. Nah, ya kah, imbah kita doa minta ampun, kemudian mendoakan abah mama. Nah, awal mendoakan anak dahulu, ya kah? Apalagi kuitan bini itu utama, karena kabul doa untuk kuitan bini itu, ya kah? Daripada kuitan laki nih. Jadi pian mendoakan anak kena mudahan ini, ini, ininya. Nah, pian seorang mengambilakan apa ngarannya, meniupakan banyu panarang hatinya. Jangan tuan guru julun semalam, ya kah? Lawan tuan guru ini baamplok, nah, ngalih pulang pian, ya kah? Malaran dulu, ya kah? Kawa nukar napa kah, ya kah? Baamplok kan. Ih, kita ngalih sedikit kita. Jadi pian tu nang kabul doa dulu, pian nang mendoakan anak pian nih. Tiupakan ya kalau lah bini apa, nawaitul Fatihah. Saja ku membaca Fatihah dengan niat mudahan anakku ini, ini. Al-Fatihah ya pian baca ai sampai tuntung waladdallin tadi, tiupakan ya kalau lah, ya baca sholawat. Insyaallah kabul tadi anak pian misalnya anu napa ujian ya kalau lah, atau apa ngarannya, ujian apa misalnya nang bahadap lawan anunya tu nah, ya kan, supaya nang apa, nang mauji ninya malihatnya maras ya kalau lah, jadi dilulusakannya kan nyaman kalau lah. Jadi kuitannya nih maulahkan nih 7 hari 7 malam meniupakan, insyaallah kabul ya kalau lah. Nah, doa nih yang penting pian seorang, ya kah, pian seorang nang iyanya, karena doa kuitan tu kabul. Nah, tapi lamunnya anunya doa nang kada baik pang kabul jua. Nah, itu tuh. Jadi pertama dulu imbah sumbahyang subuh, sibukakan wiritan kita pertama berdoa. Nah, ya kan, sudah kalau susunannya semalam, ya kan, doanya nih, doa Siti Aisyah, ya kan, as'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi, dan lain sebagainya, itu doanya penting, ya kan. Kemudian lagi handaklah wazifah nang kedua, artinya wiritan kita yaitu berzikir. berzikir. Adzikru ma yusabu liqailihi. Arti zikir adalah sesuatu nang diucapkan itu menjadi pahala. Baik itu zikir yang disebut la ilaha illallah atau misalnya tasbih atau salawat. Jadi harus ada beisi zikir tadi. Jangan kada. Nah, akhirnya zikir itu tadi kena inya membekas di dalam hati kita. Ya kah? Pian maamalakan zikir tarekat Samaniyah 166 kali, kemudian Allah Allahnya 66 kali, hu hu-nya 77 kali, hanyar baca salawat. Ya kah? Pabila sudah tapatuh pian maamalakan, kada kawa pagi tangah hari, kada kawa tangah hari sore, kada kawa sore malam, kada kawa malam sore, kada kawa sore tangah hari, kada kawa tangah hari subuh, kada kawa barataan parai. Ya kah? Asa tabaca tadi. Nah, pabila sudah tapatuh zikir la ilaha illallah tadi diudak, ya kah? Artinya ngini nang diamalakan hari-hari, insya Allah lamunnya pian napakah nang terjadi, apakah nang pian takajut, kena di muntung pian Allah. Ya kah? Allah jar pian. Ini karena zikir tadi sudah menjadi darah daging jadinya. Sudah di hati itu sudah ada baandakan. Tapi lamunnya pian jarang-jarang, ya kah, bazikir tu jarang, baca salawat jarang jua, pas kena pabila takajut jarang aja. Nah, ini sudah jarang badahulu. Nah, ya kah? Tapi lamunnya sudah Allah atau sallallahu ala Muhammad, nah, Allahumma shalli ala Muhammad, dia takajut, ya kah? Apalagi paninian, ya kah, uma takibar sumangka sidin. Heeh, ya kah? Ih, ampun kai, jangan, ya. Takajut gigiran tu. Jadi karena sudah ada zikir di dalam hati, maka nang takaluar di muntung kita itu kena nang di dalam hati kita, ya kah? Jadi membiasakan muntung dahulu, nya muntung dahulu, dari muntung hanyar ke mulut, ya kah? Dari muntung ke hati. Nah, ini lalu ke sanubari. Ya kah? Nah, ini kena nang akhirnya tadi pabilanya takajut napakah Allahu Akbarnya. Nah, bagus kada nang kaluar? Karena di hati sudah ada Allahnya. Tapi lamun kadada aluh ja, nah, beda kan? Allah lawan aluh kan beda. Nah, ini sudah tapatuh nih di hati, lalu kena nang kaluar Allah nih kita zikir. Mintu jua bahasa salawat, ya kalu lah. Coba kalau almarhum guru kita seharinya 24.000 zikir sidin. Ya kah? Kada kawa kita nuruti. Nah, bisa pacul gulu pian. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Paksa mengiau tukang urut. Ya kah? Kada kawa lagi babulik. Kada kawa lagi maampihi, ya kah? Apa munang, ya Allah. Kada kawa lagi, kada kawa di stop lagi, apa? Paksa tukang urut dikiauakan, ya kah? Ih, ini aja tukang urut sebuting ja caranya ngini. Dipatah aja gulu sidin kali. Nah, kah? Jadi ada ukurannya masing-masing. Minimalnya tadi 166 kali. Itu gin cukup, insya Allah. Ya kah? Tapi yang penting itu amalan itu nang penting rutin. Ya kah? Ini banyak banar bisi amalan, ya kah, fotokopian guru siapakah, dari guru ini, guru ini, sebuting-buting kada kawa membaca. Sabuting tapi yang taamalakan, ya kah? Nah, itu lebih baik daripada banyak tapi kada tabaca. Ha, bisi makanan banyak banar, masih buting-buting kada, kenapa? Karena liur masam, pahit. Ya kah? Ada kawannya, ya kah? Bah, kada kawa melihat makanannya, ya kah? Ah, sebuting aja nang dimakan, tapi dimakannya bujur. Nah, itu kisah amalan nih, ya kah? Ilmu, ya kah? Sebuting tapi taamalakan lebih baik daripada banyak. Bagus banyak jua ya kah bisi, tapi kan artinya ilmu tu yahtifu bil amal, karena bisa mangariau untuk diamalakan. Kumpulakan dahulu kena buka, oh, ini ada nang bagus ini ya lah. Nah, lalu taamalakan, bagus ya dikumpulakan, tapi jangan dikumpulakan aja mintu. Ya kah, ya kita model fotokopian, fotokopian nang dapat tuh bingung mancari ke mana, aku mancari aja, pusing nih paninian ya kah. Ih, Kai disariki. Iya kah? Jar kai maka ikam jua nang maandak. Kada aku ni asa anu kalu ai ikam misalnya maandak ka mana. Ih, sakalinya di atas kalambu. Berarti kada dapat cucu gin, namun di atas kalambu maandak. Rupanya anak guring tu baca salawat busyra ya kalo lah. Nah, asa mangantuk mata anak itu. Kada ingat lagi. Tapi pang barataan dimamai ya kah, paninian ni macam-macam ja ya kalo lah. Cuma andak tu diandak nang spesial, andakannya jaka tasbih tu kan spesial, andakannya mintu ni ka saurang jua abut kita mancari mana tasbihku ja. Sakalinya di gulu saurang jua tasbihnya. Nah, napa tu ya? Ya zikirlah, jangan kada bazikir. Ya kan Rasulullah malajari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ujar Nabi, wahai Sayyidina Ali, pejamkan mata ikam, ya kah, kemudian baca la ilaha illallah tiga kali, lalu disudahi dengan Sayyidina Muhammad Rasulullah. Itu ngarannya disebut dengan talqinu zikir. Jadi semuaan zikir asalnya datang daripada nang tiga kali daripada Sayyidina Nabi Muhammad turun kepada Sayyidina Ali, kemudian kepada sahabat-sahabat nang lain sampai kepada ulama. Nah, ya kah? Asalnya nih. Lalu ada tarekat ini, ada ini, ada ini. Nah, itu asalnya datangnya daripada nang itu tadi, nang riwayat dari Sayyidina Ali diijazahkan oleh Nabi talqinul zikir. Nah, minta ya kah? Dan lagi handaklah ada nang dibaca tasbih tadi basumbahyang subuh kan ada kalo lah 33 kali nih. Dan handaklah engkau bilangkan zikirmu itu dengan menggunakan tasbih. Silahkan tasbihnya apakah? Ya kah? Handak biji kaukah? Handak biji salak? Handak biji tiwadak? Silakan terserah. Ada lagi kawan, kawan ya kah? Inya kan kaitu anu tasbih nang plastik itu kan pabila lampu pajah itu banyala. Ya kah? Coba pian tukar ja tasbih nang itu kan 100 kalo lah. Kemudian pajah lampu, pajahi ja lampu, dasar banyala itu tadi. Karena nya plastik warnanya terang ya kah. Nah, berhubung ini kada mengerti sidin ngini ya kah, hanyar haja jua batasbih, kada mangarti di kamar pulang saurangan ya kah, sariki nang bini masuk, ikam jangan, ada nang unda baca ini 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 ya kalo lah, lalu banyala tadi. Takajut ai sidin, takajut jua. Oh, berarti unda ni bakaramat. Bakaramat apa bakaramat, nya urang nang bungul ya kah. Itu plastik tu dasar banyala. Tapi lamunnya apa lampu banyala tetap ai hilang pulang cahayanya. Lalu ai ya kalo lah marasa kisahnya nih, kisahnya kan baibadat ya kalo, berarti unda ni dapat wangsit, berarti unda ni iya jua unda ni wali ujarnya kah. Wali napa bakaramat yang kisah guru tadi membanam bigi tiwadak. Jadi anam, lima jadi anam ya kah. Apa karamat apa itu? Nah, bisi tasbih. Pertama, siapa nang ada di batang tubuhnya tasbih nang 33 atau nang 100, selama inya ada di batang tubuhnya, maka Allah mencatat inya ya kah berzikir. Jadi orang ini disebut dengan orang yang berzikir salawasan karena di batang tubuhnya ada tasbih. Itu yang pertama. Yang kedua, selama aroma kopi ada di mulut kita. Ya kah? Kopi hitam. Ya kah? Lain kopi gajah jangan. Kopi gajah aku lain minum. Gajah minum kopi, pian minum ya kah? Kopi hitam, kopi datu pian, ya kah? Kopi datu jaga kawanan. Nah, itu tuh selama ada aroma kopi di muntung kita, maka selama itu malaikat memintakan ampun kepada kita. Nah, ya kah? Tapi kalau pian tensi naik, ya kah? Jangan, ya kah? Jangan, ini langsung kena. Jadi paling kada sedikit ja guru asa ada itu apa namanya, selama bau mulut kita bakas kopi itu malaikat memintakan ampun lawan kita. Nah, bagus kada dulu lah, ya kah? Jadi kopi lain, kopi muka lain, ya kah, apa, apalagi kopi drink lain, ya kah, kopi, ya kopi hitam lah itu, ya kah. Apalagi pian minum kopinya tanpa gula, nah, bagus lagi itu. Artinya pian diabetes, ya kah? Kada bagula. Bagus. Dan yang ketiga, sekedudukan dengan orang wali, ya kah, semajlis, baik nang sudah meninggal dunia ataupun nang masih hidup, kita sekedudukan lawan sidin, semajlis lawan sidin, maka sama kita beribadat sampai hancur awak kita. Walau satu saat, ya kah? Satu kali memecah telur hintalu, ujar guru. Telur itu ya hintalu, ya kah? Tak pecah, di situ sama kita nilai ibadat kita, beribadat sampai awak kita hancur. Nah, ya kah? Coba hebatnya. Tiga macam lah, ya kah? Jadi jangan kada baisi tasbih. Karena tasbih itu supaya nyaman kita menghitung hitungan dikir kita, ya kah? Supaya nyaman, jadi harus pakai tasbih. Kalunya nang pakai ini kan kadang-kadang atau nomornya kada tepicik, ya kah? Anu 10 sudah, tapi karena mengantuk, ya kada tepicik, pada sudah 11, tabulik pulang pian. Nang bakatik ngini, ya kah, yang bahari kan ada nang itu tik, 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 ya kah. Nang nyaman tuh kalau pian handak nang bagus lagi, ya, apa yang plastik itu tadi nah, ya kah, tukar 10 buting, 1000 kalau tuh lah. Nah, 1000 pian ikat, ikat. Nah, ini spesialis, spesialis anu apa, tasbih Nabi Yunus. Kenapa bilanya malam nisfu Sa'ban pian keluarkan kena spesial nih nang 1000 tadi. Jadi kada ngalih lagi menghitung, ya kah? Namanya bebuting-bebuting tuh ya nang bisa kada ingat tuh. Nah, bagus tuh lamunnya kawa pian kalau lah anu apa ngarannya beinjaman lawan laki pian, ya kah? Nang 1000 tuh. Tapi nang plastik aja kan termurah, ya kah? Lamunnya apa ngarannya, lamunnya kaukah kan larang, ya kan lah. Nah, ini bagus tuh, lamun ada bisi bagus 1000 hitungan tasbihnya tadi. Jadi akan baca salawat 1000 langsung sudah ada 1000 itu tadi. Panjang pang, ya kan lah. Nah, ya kah? Ya nang kisah nang tadi jalan, ya kah? Bah, jadi wali ja unda nih. Pajah lampu, ya kah? Ah, tarang anunya apa ngarannya tasbihnya tasbih plastik pulang. Urang hanyar haja batasbih, ya kah? Lalu ai, ya kah, asa jadi wali bujuran sudah. Nah, nang ketiga wazifahnya yaitu handaklah kita membaca Al-Quran di waktu subuh tadi, bah sembahyang subuh. Barang ai napa kah idza waqa'atil waqi'ah, ya kalo lah. Nah, itu tadi. Atau anu tabarak kah, kan kita semalam kada tabaca, boleh takasiang, ya kah? Nah, tabarak tadi. Kemudian lagi apa, wazifahnya yaitu yang keempat bertapakur. Ini tapakur ini kadada suaranya, ya kan? Cuman main otak lawan hati. Napa nang ditapakurakan? Pertama, mentapakurakan, maingatakan kejadian alam semesta, kehebatan perbuatan ulahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang menghasilkan kaina adalah kuatnya iman kita kepada Allah. Dari hari ini, ya kah, diulah wiritan tadi. Jadi tuntung sudah misalnya anu baca Quran sudah ada, tarekat Samaniyah sudah tuntung, nah lalu tapakur, ya kalo lah, batunduk pian gitu. Yang mangaruh. Guring ngarannya. Nah, tapakur itu mengatakan, ya kah, bapijim kah kada kah, supaya tapakur tu jadi disuruh bapijim, mengkhidmatakan, ya kah, supaya konsentrasi. Nah, mintu. Nang diingatakan tadi di antaranya maingatakan nikmat Allah terhadap diri inya. Tahu seorang ini, alhamdulillah, ya kalo lah, Allah Ta'ala nang memberi. Ingat, ya kah, wujud diri ulun adalah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala nang maadakan dan sealam semesta seisinya ngini, nah kah, sidin nang maulahnya. Nah, ini menimbulkan kena pengalan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita menikmati tapakur tentang nikmat Allah Ta'ala, maka hati akan menjadi himung, hati menjadi arai. Nah, itu tuh, ya kah? Nah, pabila maingat pulang kita tapakur kaina nah, pabila nyawa macam-macam nah siksaannya pedih. Lalu kada wani lagi mangarja maksiat. Nah, itu pang manfaatnya nih. Tuntung tadi lah, tuntung lalu jam separapat, jam 6 lewat separapatnya kah. Nah, hanyar sumbahyang sunatul isyraq. Imbah isyraq tu nah aja lagi handak barabah kah. Mantap tu tata caranya, anunya, wiritan-wiritannya tadi. Walhasil ujar Habib Abdullah, siapa nang kada bawirid maka sama dengan monyet. Nah, ya kan? Man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun. Siapa kada bawirid maka tabulirit. Nah, kira-kira itu ja nang ulun sampaikan. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan dengan berkat kitab nang kita baca, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita. Begitu pula dosa abah mama kita, keluarga kita, dangsanak kita, kakawanan dan jiran tetangga kita. Mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat, dapat keampunan, selamat dunia dan akhirat, panjang umur di dalam taat ibadat kepada Allah. Ala tilka niyat wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wanfa'na ya karim, wanfa'na ya rahman, wanfa'na ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna wa yanfa'na wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal, na'udzu min ahli ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba nabiyyika wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina, allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra, salatan tubasyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Taqabbalallahu.